Lah, iya. Udah jam berapa nih ya? Nah, kan abang pakai jam itu. Ah, iya, gue lupa pakai jam ini ya. Sekarang jam 12 ini. Lah, jam 12, Bang. Udah malam banget dong. Lah, ya udah. Tidur ayo. Nanti jam 3 sholat sahur. Ya udah, tapi jangan tidur semuanya. Bergiliran lah. Siapa yang jaga duluan nih? Ya udah, kalau begitu mah gambreng aja, biar adil. Ayo, gambreng, ayo, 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 ayo. Hom pim palayum gambreng. Ya, gua jaga. Dah lo tidur pada dah. Asik. Ah, main apa ya? Biar nggak bete. Lah, udah 1 jam nih. Waktu gantian nih. Yang gue bangunin ah. Yuk, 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 yuk. Kenapa sih, Bang? Ngapa-ngapa? Udah 1 jam nih, gantian. Ya iya ya, Bang. Ya udah dah, gantian tidur. Akhirnya gue tidur juga. Ah, ngantuk. Udah 1 jam ini. Giliran dia ini bangun nih. Tre, Tre. Nggak sih yuk. Ngapa-ngapa? Giliran lu ini jaga. Iya. Ya udah, gue tidur ya. Yaudah yuk, tidur yuk. Allah. Nyender dulu ah, bentaran ah. Ada. Wah, waktunya sahur nih. Yuk, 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 yuk. Bangun yuk, sahur. Bang, Bang. Sahur, Bang. Bentar ya, sahur. Lah, ayolah. Ayo kemana? Lah, ke musola. Emang lu lagi pada ngapain? Lah, baru pada mau sahur ini. Sahur. Lah, udah subuh. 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 Gimana sih ya, jaga? Oh, bukan bangun nih. Ah,